Район пуҫлӑхӗ тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикинчи кашни муниципалитетра икӗ ертӳҫӗ. Хӑшӗ мӗнле тивӗҫсем пурнӑҫлать, вӗсене мӗнле ҫирӗплетеҫҫӗ? Мӗншӗн район пуҫлӑхӗсене ҫав муниципалитетра пурӑнакан ҫынсем суйламаҫҫӗ? Районсемпе хуласенче пурӑнакансен ыйту чылай. Вӗсене Чӑваш Республикин Общество палати ирттернӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене йӗркелессине Раҫҫейри кашни регион саккунӗнче тата муниципалитет уставӗнче палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче пуҫлӑхсене тӗрлӗ мелпе суйлама пулать. Сӑмахран, депутатсен пухӑвӗнче е тӳрремӗнех ҫав вырӑнта пурӑнакан халӑх. Мӗнле мелпе суйлассине кашни районпа хулан уставӗнче ҫырса хунӑ. Халь тӗрӗссипе каласан, вырӑнсенче икӗ власть, икӗ портфель, икӗ ҫын тытса пыраҫҫӗ. Пӗри район пуҫлӑхӗ, вырӑсла каласан глава района тетпӗр, глава муниципальное образование, тата администрацие ертсе пыракан пуҫлӑх. Вара пирӗн суйлавҫӑсем, пирӗн халӑхсем тепӗр чухне тухса тӑракан ҫивӗч ыйтусене татса пама кам патне каймалла? Ман шутпа, районта, хулара пӗр ҫын, пӗр пуҫлӑх пулмалла. Вӑл, паллах, халь ӗнтӗ эпир ӑна Чӑваш Республики уйрӑмӑн татса пама пултараймастпӑр-ха паянхи куна. Анатолий Ухтияров шухӑшӗпе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пӗр вӑхӑтрах депутатсен пухӑвне те ертсе пымалла. Ҫакна тума хальлӗхе федераци саккунӗ ирӗк памасть. Ҫапах та ӑна пуҫарупа тухса улӑштарма май пур. Ҫакӑнпа усӑ курмалла та, палӑртать общество палата хастарӗ. Ҫавра сӗтелте тӗрлӗ шухӑшсем янӑрарӗҫ. Пӗтӗмлетсе каласан, пухӑннисенчен чылайӑшӗ район пуҫлӑхӗсене тӳрремӗн халӑх суйлассине хирӗҫ мар. Ҫапах та ку ыйтӑва районпа хулара пурӑнакансемпе, экспертсемпе сӳтсе явмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов.